Loke ku a kuminsá hasi tabata duna e studiante e posibilidat, uno, pa haya su IBG-nummer for di, sorry, SBN-nummer for di Aruba kaba, ke men no mester bai e dia ei bai biba anteori pa bo por registrá. Dus esei ta fasilitá e studiante pa por registrá òf pone su mes riba un lista tambe pa por haya un kas. Mi ta kere bo no ta bai haya un, laga nos bisa, bo ta mira efekto di biaha, pero mirando ku tin un otro forma ku nos ta bai kuminsá registrá adelantá pa por yega na remarka pa un kas, mi ta kere esaki lo bai yuda, pasobra Hulanda ta keda ku e krísis di e migrantenan ku basá di ta forma parti di e Union Europeo. Nan mester kumpli ku sierto kantidat di hende ku mester haya bibienda ora ku ta den un situashon ku nan ta bira desplasado, manera ku loke pasa na Ukrenia por Ukraina por ehèmpel. Dus e reto ei ta keda. Pero for di Arubahuis nos por a comprende cu tin trabounan ta wordo haci si cu e diferente makelaarnan pa por haci e bibiendanan aki tok accesibel pa nos studiantenan. Pero e ta keda un reto pasobra no lubida cu ta no ta solamente di Aruba pero di Boneiru, di Corsou y di mundo henter ta purba di haya un luga riba e mercado ey pa por tin un cas. Bon, si, e preocupacion y t'ey semper. Cada bes ta purba di hacié mas, ban yam'é duidelijk p'e hoben pa e tuma e un bon escogencia, si nos ke yam'é un rato, pero cada bes bo ta puntra bo mes kico ta bon. Dus e ta bay, e ta kere por ta cu esey ta e direccion cu e kier studia, pero ora cu e yega por ta tog e estudio no ta na su agrado y ta pone cu e ta cambia. P'esey bo ta wak mas y mas sigur for di Colegio Arubano bo ta wak basta laga nos yama bishitanan cu nan ta haci, pasantianan cu nan ta haci cu e muchanan ya for di klas tres kaba klas kuater, promé ku nan yega èksamenklas, pa nan por haya un orientashon, pa nan por haya un idea di kiko e estudionan ku tin, por ehèmpel nan ta bai ku nan Hulanda, nan ta bai ku nan Colombia, pa nan haya un bista kiko tin pafó di nos isla. Anto mi ta kere esei ta lokual ku mester bai keda hasi, keda duna e hóben e oportunidat di por tin un bista di kiko ki tur e tipo di estudio tin eifonan ku nan por partisipá na dje. Anto mi ta kere esei nos mester purba di keda hasi i sigur hasiendo uso di teknologia ku ta pone ku fásilmente lo bo por buta sierto, laga nos bisa, momentonan ku nan por partisipá den kolegionan ku ta wòrdu duná na Hulanda, ku nan por wak kon esaki ta wòrdu duná, ki forma e ta duna, mas o ménos ki tema ta ta e temanan ku ta bin dilanti den e estudio ku ta ku di bèrdat nan por tuma un bon desishon ku esei ta e karera ku nan kier studia. Dus esei nos ta wak ya pa basta aña kaba ta keda un reto. E hoben no per se no ta ta tuma mas tempu pa kaba, no pasobra ku pa via di su kapasidat pero ta pa via di su eskohensia. Hopi bia el a kis un un estudio ku tòg no a fete òf ku no a gusta, el a pèrdè un aña ban un otro estudio por ta e ora el a caba, pero uno bo perde un aña, dos e un aña ta costa placa, anto cu bo mester paga bek.